Вешкаллар хьо, Веза Даьла. Вешкаллар хьо, Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета, Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я тха аргӀанара «Бусалба дина сердал» яха программа. ДӀаяхача программе вай дӀадоладаьдар Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, вахара а гӀулакхаш дувца. ТӀаккха тахан йолча программе вай дӀахо цу Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, вахарца хоттаденна дола хаттараш хьа а доашхаш, дӀахо программа дӀахьоргья. ХӀаьта уж хаттараш хьабелгалде вайна дувца вай студе хьоаша венав дийша саг Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. Даьла раьза хилва. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Даьла раьза хилва. АллахӀ раьза хилва хьона. Ӏабдуссалам, тӀаккха вай аргӀанара хаттар хургдар-кх, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, къинтӀера воалаш хилар, нахаца цхьана кӀаьда-мерза хилар, къахетаме хилар мишта хиннад, жайно мишта дувц, белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Вайна ма харра, тахан вайна шийна чухь долаш бола ер беркате РабиӀул-аввал бутт ба-кх ер. Иштта бутт ба из, АллахӀа ший къахетам боккха, къахетам гучабоаккхаш, адама къахетам беш, деррига Ӏалама къахетам бахьаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, шийна чухь гучаваьккха, Дала беркате баь, иштта бутт ба-кх РабиӀул-аввал бутт. ХӀаьта дукхагӀа болаш бола Ӏаламнаха из Элча, عليه الصلاة والسلام, дунен чу валара 12-лагӀа дола дийнахьа хиннад, оршот Ӏуйрийна хиннад аьнна, иштта хьоахаду. Дала из Элча, عليه الصلاة والسلام, къахетаме хилар а, кӀаьда-мерза хилар а, къинтӀера воалаш хилар а, сабаре хилар а, уж гӀулакхаш, уж оамалаш, уж эздий оамалаш Дала ший дегӀа дӀа а тийха, ший дог хьалдадца къахетам а, кӀаьда хилар а, къинтӀера воалаш хилар а Дала иштта кийчваь вайта Элча ва-кх из, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цун къахетаме хилари, из къинтӀера воалаш хилари, из кӀаьда-мерза хилари, вай мел дукха дийцача, вай дийца даргдоацаш, вай дувца низ кхоачаргбоацаш, иззал Дала чӀоагӀа къахетаме а, иштта Дала кийчваь Элча ва из, عليه الصلاة والسلام. ХӀаьта цхьацца йола моттигаш хьоахаергья вай, мел масал чӀоагӀа из къахетаме хиннав а, кӀаьда-мерза хиннав а, къинтӀера воалаш хиннав а. ХӀаьта сона ала ловр, иштта волаш вола из Элча, из хьакийчваь, из хьавайта волаш вола АллахӀ мел масал чӀоагӀа къахетаме хургва, мел чӀоагӀа къинтӀера воалаш хургва ший лаьшта, мел чӀоагӀа кӀаьда-мерза хургва ший лаьшта цхьана. Цо хьавайта волаш вола Элча иззал чӀоагӀа Дала иштта из кийчваь хилча. Къахетаме хилча. ТӀаккха АллахӀ къахетаме хилар, цун къахетам бух боацаш бола форд ба-кх цу АллахӀа къахетам. ТӀехьа чӀоагӀа къахетам ба-кх АллахӀ ший лаьшта цхьана. ХӀаьта кӀеззига из дакъа дӀа а денна, Дала хьавайтав-кх из Элча, عليه الصلاة والسلام. Дала цун къахетама дакъа кхоачашдолда вайга массанега. ТӀаккха из къахетаме хилар дукха моттигаш хьоахаю. Къади Ӏияд яхаш цхьа беркате воккха Ӏалим саг хиннав, Дала къахетам болба цох, иштта цу Элчан, عليه الصلاة والسلام, оамалаш, гӀулакхаш дувцаш чӀоагӀа хоза дика жай яздаьд цо. Цу тӀа хьоахаду цо, хӀанз вай йийца йолаш йола уж оамалаш, из деррига а مما أدب الله به نبيه صلى الله عليه وسلم, Дала цунна Ӏомаяь, цунна хьийха оамалаш яр уж, аьнна, иштта хьоахаду цо, хӀана аьлча из хьабаккхал, Къуръан аятагахьа, Дала доссадаь долча Къуръан аятагахьа хьабаккхал из, Ал-АӀраф яхача суратагахьа йоах Дала, أستعيذ بالله, вай пайхамарга йоах Дала: خذ العفو, къинтӀера воалаш хилар хьаэца, йоах Дала. وأمر بالعرف, дикача хӀамаца амар де, وأعرض عن الجاهلين, жахӀил болаш болча наха дӀа а верза, йоах Дала. КъинтӀера воалаш хилар хьаэца, йоах Дала. ТӀаккха из аят доссадаьча метте Ибн Касир яхаш Ӏаламсаг ва, Дала къахетам болба цох, цо цун тафсир деча метте хьоахаду цо: أن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, لما نزلت عليه هذه الآية, ер аят цунга дессача хана, иштта Жабраил малайкага, عليه السلام, хаьттар аьнна пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, фу яхар да из? Мишта кхетаде деза из, фу яхар да из аьнна хаьттар. فقال, цу Жабраил малайко аьлар: حتى أسأل العالم, аз ховчунга хоаттаргда аьнна. Цул тӀехьагӀа дӀа а даха, юха хьадера из, АллахӀага хоатташ да-кх из. ДӀа а даха, юха хьадеча, тӀаккха аьлар йоах Жабраил малайко, عليه السلام: يا محمد, ва Мухьаммад, إن الله, боккъала АллахӀ, يأمرك, хьога амар деш ва, أن تصل من قطعك, хьайца гаргало хоадаьчун гаргало хотта, йоах Дала. ТӀаккха иштта хьайца гаргало хоадаьчун гаргало хотта, وتعطي من حرمك, хьайна хьадалара юхатехачун дӀале, йоах Дала. وتعفو عمن ظلمك, хьайна зулам даьчун кӀантӀара вала, йоах Дала. ТӀаккха кӀеззига вай уйла е езаш моттиг я-кх ер, из Элча, عليه الصلاة والسلام, Дала хьакхелла дола халкъа юкъе эггара везагӀвар, эггара сий долашагӀвар, эггара чӀоагӀагӀвар, эггара чӀоагӀа низ бар ва-кх из Элча, عليه الصلاة والسلام, Далла гарга эггара везагӀвар ва-кх из. Цунга йоах Дала, хьайца гаргало хоадаьчунца гаргало хотта, йоах Дала. ТӀаккха саго, къонахчо уйла е еза-кх, Даьлахьа, из Элча, عليه الصلاة والسلام, из волаш вола Элчанга Дала хьайца гаргало хоадаьчунца гаргало хотта яхаш хилча, со малув хьогӀ из гаргало ца хоттал, кӀантӀара ца валлал, аьнна, иштта къонахчо уйла е езаш моттиг я-кх из, хӀана аьлча, хийла моттигаш нийслу-кх, ер-м гаргало, хьайца гаргало хоадаьчунца гаргало хотта ма йоахий Дала. Гаргало хоадаь йоацашехьа, гаргало хьалеллашехьа гаргало хоадеш моттигаш нийслу. Цхьаккха доацаш бахьан. ТӀаккха чӀоагӀа кхерам болх ба из, Ӏаламат ял. Тахан вай Элча вувцар, عليه الصلاة والسلام, ну, Ӏамалаш ювцар, цхьа пайда хьаэца, цунах цхьа пайда хилийта, иштта дувцаш ма дий вай тахан. ЧӀоагӀа вай пайда хьаэца безаш, тахан вайна чӀоагӀа эшаш Ӏамал я из. АллахӀа Къуръан чу цунгахьа доккха масал хилар. ولقد كان في رسول الله أسوة حسنة, йоах Дала. Аз вайтача Элчангахьа доккха масал хьокхам ба шоана, йоах Дала. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. АллахӀагеи, АллахӀо шийна гешт даргеи, АллахӀо шийх къахетам баргеи, къаьстта къематдийнахьа АллахӀо шийна къахетам барга сатувсаш волчунна доккха масал, боккха хьокхам ба из Элча, йоах Дала. ТӀаккха из бахьан долаш тахан цу хӀамагахьа цунгара хьокхам хьаэца беза-кх, боккха хьокхам ба-кх из. Иштта цхьаькха аятагахьа йоах Дала, Ан-Нур яхаш дола сурат, из чу хьоахаду: وليعفوا وليصفحوا, йоах Дала. КӀантӀара доалаш хила, гешт деш хила вӀаший, кӀантӀара доалаш хила. ТӀаккха кӀантӀара валари, وليصفحوا яхар из хьайна во даьчун дика дар яха маӀан долаш, хьайна во даьчун духьал дика дар. Мишта хул из, масала, цхьа хьарам долаш дола хӀама даьд саго, хьона хьахьекхехь, Дала ма де аьнна хӀама даьд, масала. ТӀаккха цу хӀамах, харц дола хӀамах, зулам дола хӀамах, Дала хьарам даь хӀамах раьза хила йиш мишта я саг. Хьа цу вошага, хьа бусалба воша вале, са воша, хьал, ер хӀама харц да хьона, ер хӀама хьарам да хьона, Дала ма де аьнна хӀама да хьона ер. Укх хӀаман тӀа хьо иштта дӀалатте, Дала эгӀазло ергья хьона, ер хӀама ма делахь аьнна, юхь духьала цунга насихьат деш, цунна хьехам беш, хоза кӀантӀара воалаш цунна, со кӀантӀара ваьннав хьона Даьла ший духьа. Юха дӀакъайлаваьлча, букъ тӀехьашка волча хана дуӀа деш: «ХӀай Везан Даьла, из са бусалба воша тоавелахь из, нийсвелахь из, кхетавелахь из», яхаш, иштта из да-кх из, из да цунна духьала дика дар. ТӀаккха иштта хила аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. А тахан цхьацца йола моттигаш бӀаргагу нийсса юха маччахь долаш. Духьал хӀама дӀаалац, духьал яппараш ю, къайлагӀа гӀийбаташ ду, иштта из бахьан долаш тахан цу Элчангара, عليه الصلاة والسلام, боккха хоза хьокхам ба-кх. ХӀаьта укх аятагахьа яхар фуд Дала? КӀантӀара доалаш хила, вӀаший гешт деш хила. ТӀаккха йоах Дала, чӀоагӀа уйла еш хӀама да из: ألا تحبون, ай, шоана дезаций, йоах АллахӀо, أن يغفر الله لكم, АллахӀо шоана гешт дарга дезаций шоана, йоах. والله, из АллахӀ-м, غفور رحيم, гешт деш ма вий, къахетам ма вий. Шоаш кӀантӀара хӀана долча шо, йоах Дала, ай, аз гешт дар дезаций шоана, йоах Дала. Мишта хул из тӀаккха Даьлагара шийна гешт дар дехаш, шийна къахетам бехаш, АллахӀ шийна кӀантӀара валар дехаш, ший наха кӀантӀара ца валар харц ма хулий из? А из аят доссара бахьан хьоахаду, Ибн Касира хьоахаду из бахьан. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, йоӀ хиннай-кх Ӏайша, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фусам-нана хиннай из. Цу Ӏайшата цхьа ийрча хӀама тӀакхоллаш къамаьлаш даь хиннад наха, цхьан тоабано. ТӀаккха дӀахьал Элчан, عليه الصلاة والسلام, хало хулаш, Абу Бакр Сиддикъ, Абу Бакр Сиддикъ мала хиннав? Цул везагӀа, пайхамараш дӀабаьхкача, цул везагӀа кхы воацаш, иззал чӀоагӀа веза саг хиннав-кх из Абу Бакр Сиддикъ. Цун халахетар хулаш, бусалба наьха нана аьнна цӀи тилла йолаш йола Ӏайшат, пайхамара чӀоагӀа дукха еза Ӏайшат, асхьабашта юкъе чӀоагӀа еза лоархӀаш, Ӏилмангахьа чӀоагӀа хинна йола Ӏайшат, цун бохам болаш, иштта къамаьлаш даь хиннад, цу къамаьл даьчун юкъе хиннав цу Абу Бакр Сиддикъа кӀезига гаргало йолаш юкъе, цо нафакъат лоаттадеш цхьа миска саг цо лелавеш иштта. А Абу Бакр Сиддикъо из къамаьлаш цо дар бахьан долаш, дув баь хиннаб, цунна кхы нафакъат лургдац аз аьнна, иштта дув баь. Цига чу доссадаьд из аят, кӀантӀара довла, гешт де. Хьанга йоах хьал Дала, кӀантӀара довла, гешт де, иззал беза болаш ба нах ба-кх уж, царга йоах Дала, кӀантӀара довла, гешт де. А тахан ший царцани кӀеззига васта-васта, Даьллахь, со малув хьогӀ, кӀантӀара ца вала а, гешт ца де, гаргало хоаде, да, аз фу бахьан долаш хоадий хьо гаргало? Со фу бахьан долаш ва хьо дӀачухьежача со водаш гаргало хийра яьккха? МалагӀа бахьан да хьо тхона юкъе дийжар? Из миссел доккхий бахьанашка АллахӀа кӀантӀера дола, из миссел беза болаш бола ший лаьшка кӀантӀера дола яхаш хилча, аьнна, иштта саго уйла е езаш моттиг я-кх из. Цхьаькха а иштта Бухарес дийца долаш дола хьадисага хьоахаду Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه». Ший дегӀа бахьан долаш цӀаккха чӀир эцаш вацар из, аьнна, элча, ший дегӀа бахьан долаш. Амма бакъда Даьла хьурмат доадеш иштта моттиг нийсъелча, тӀаккха цига ший чӀир эцар Пайхамара, аьнна. Цхьаькха а моттиг хьоахаю Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لما كسرت رباعيته», цун рабаӀийят яхаш, хьалхашкара церг, юхе йолаш церг я из. Из церг кагъеш, «وشج وجهه», юхь тӀа цӀий доаккхаш, юхь чолхаеш, Пайхамара цӀий доаккхаш, иштта дукха асхьабаш боабеш, Пайхамара даь-воша Хьамзат вувш хинна гӀазот я из, Ухьуд гӀазот. Цу дийнахьа иштта Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, «شق ذلك على أصحابه شقا شديدا», элчан асхьабашта чӀоагӀа хала хиннад из, хӀана аьлча, из царна ма миссел чӀоагӀа дукха везар, аьнна, аьлча, Ӏаламнаха, цу элчан хулаш йола чов бокъонца шоай дегӀа из хулаш санна, иззал чӀоагӀа хала хеташ, цун чов хилар, цун хала хетар хилар а. ТӀаккха из асхьабашта хала хилча, цар аьлар йоах асхьабаша: «لو دعوت عليهم، يا رسول الله, Ӏа царна дуӀа дора, Дала хӀалакбаргба-кх уж, дуӀа хӀана дац Ӏа царна?» — аьнна, аьлча, цига чу аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьал, уж цунна духьал гӀазот даь болаш ба, цунна духьал тӀом баь болаш ба уж кераста нах. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, даькъала хулаш ба никъ, дунен а къематдийнахьа а уж даькъала хургболаш ба никъ, даим хургйолаш йола ялсмале уж кхоачаргболаш ба никъ, Даьла цаӀ вар, дӀа кулгашца хьаяь йолаш йола жӀаргаши, цӀунаши, царна Ӏибадат ма де, цар деча Ӏибадата бала пайда бац, цаӀ волча, массадола хӀама кхелла кхоабаш волча АллахӀа де Ӏибадат, вӀаший зуламаш ма де, вӀаший цӀийнаш Ӏо ма ахийта, моллагӀа зулам хьа мел долаш дола хӀама да, эша мел дола хӀама да, аьнна, царга алар мара кхы бехк бац Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из мара кхы бехк бац цунна, тӀаккха из цо алар бахьан долаш да деррига царна мел даь дов, тӀемаш, царна мел даь халахетараш, зуламаш. Иштта цу гӀазота иззал бохам хинна, иззал моттиг йолаш, шийга асхьабаша Ӏа царна дуӀа дора, аьнна, аьлча, цига аьннад Пайхамара: «إني لم أبعث لعانا», со Дала наӀалт яхаш, иштта сардамаш доахаш вайта вац со Дала. «ولكن بعثت داعيا ورحمة». Нийса долаш дола хӀама, бакъ долаш дола хӀама, хоза долаш дола хӀамага нах тӀабехаш, царна къахетам бахьаш, иштта вайта ва со Дала, аьнна, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. МашаАллахӀ. ТӀаккха аьлар йоах Пайхамара: «اللهم اهد قومي», хӀай Везан Даьла, са нах нийсбелахь, «فإنهم لا يعلمون», ховш бац хьона уж, аьнна, Пайхамара дуӀа дар йоах царна. ТӀаккха боккха болх ба из, ма миссел чӀоагӀа къахетаме хиннав из элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел чӀоагӀа камаьрша, мел чӀоагӀа кӀаьда-мерза хиннав из, мел чӀоагӀа кӀантӀера воаллаш хиннав из. ТӀаккха цхьан дийнахьа Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, иштта Ӏаламнаха йоах, иштта бӀаргача хий этта, кӀервенна Пайхамара бӀарахьежа, иштта къамаьл дар, аьнна, Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. Цо аьлар, аьнна: «بأبي أنت وأمي يا رسول الله». Са да-нана хьона хьалхара михийна хилда. «لقد دعا نوح على قومه». Нухь пайхамара ший наха дуӀа даьдар-кх, шийна духьал баьнна, шийна духьале яь болаш бола наха дуӀа даьдар цо, хӀа, Везан Даьла, хӀалакбелахь уж, аьнна. Кхы цар иман ца дуллаш, иштта цар духьале еш, Везан Даьла, хӀалакбелахь уж, аьнна. Дала цун дуӀайна жоп а денна, лаьттан тӀа форд а баьккха, беррига керастий Дала хӀалакбаьб. Иштта Нухь пайхамара дуӀа даьдар, Дала цун дуӀайна жоп а деннадар: «ولو دعوت علينا مثلها». Нагахьа санна цо даь санна Ӏа тхона дуӀа даь даларе, вай пайхамара ма яьй дуккха халонаш, дуккха халахетараш, «لأهلكنا», Дала хӀалакдаь хургдар тхо, Ӏа тхона дуӀа даь даларе. «فلقد وطئ ظهرك», Даьла букъа тӀа хӀамаш ма йийттаяр хьа, «وأدمي وجهك», Даьла юхьа тӀа цӀий ма даьккхадар хьа човхаяь, «وكسرت رباعيتك», Даьла багара церг ма кагъяьяр хьа. Из миссел хьайна халонаш яь йолашехь, оаха тхогара хьайна халахетараш хинна доллашехь, тхона дикадар мара ца оалаш, тхона водар алара юхакхийттар тхо, хӀай элча. Ӏа аьлар, аьнна, аьннад цу Ӏумара: «اللهم اهد قومي», хӀай Везан Даьла, са нах нийсбе, «فإنهم لا يعلمون», уж ховш бац, аьнна. Иззал чӀоагӀа къахетаме хиннав из элча тӀаккха. Укх Къади Ӏияд яхаш волча Ӏаламсаго, Дала къахетам болба цо, йоах, уйла елла йоах, дӀахьал уйла елла йоах, мел боккха къахетам ба Дала цунгахьа гулбаьр, мел чӀоагӀа кӀаьда-мерза ва из, мел чӀоагӀа къахетаме ва из. Иззал шийна халахетараш даь болаш бола наха къинтӀера ваьнна ца Ӏеш, царна дуӀа даьд цо. КъинтӀера ваьнна ца Ӏеш, царна дуӀа даьд цо. Ва хӀай Везан Даьла, са нах нийсбелахь. Царна дуӀа даь ца Ӏеш, Везан Даьла, е нах нийсбелахь, уж нийсбелахь аьнна ца оалаш, لقومي, са нах нийсбелахь аьнна, уж нах шийга хьабихкаб цо, иззал чӀоагӀа царца къахетаме хиннав-кх из. ТӀаккха цул совгӀа кхы а бехказло йоалаяьй цо царна, فإنهم لا يعلمون, Веза Даьла, ховш бац хьона, шоаш леладеш дола хӀама ховш бац хьона, иштта бехказло йоалаяьй цо царна. Иззал чӀоагӀа къахетаме хиннав-кх из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀеххьара цхьаькха цхьа моттиг хьоахаергьяр аз. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Маккара араваьккха, цу Макка чухь дукха пайхамара зенаш даь, дукха пайхамара халахетараш даь, дукха пайхамарца моастагӀал даь болаш бола уж Маккан ахӀлой, из Макке юха пайхамар хьаяьккхача хана, из юха хьаяьккхача хана, уж берригаш цу Маккан ахӀлой, уж кераста нах, уж берригаш хьагулбаь, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар йоах царга: «ما تقولون أني فاعل بكم؟» ХӀанз аз шоашта фу де аьнна хет шоана, аьнна. Цигача аьннад цар: «Тха сий долаш вола воша ва-кх хьо, тха сий долча веший воӀ ва-кх хьо», аьнна. «اذهبوا فأنتم الطلقاء», дӀагӀо мукъа да шо, аьнна, пайхамара дӀабахийтаб уж, иззал шийна халахетар даь болаш бола уж нах. Из бахьан долаш тахан чӀоагӀа АллахӀ раьза волаш, АллахӀа боккха маьл луш, иштта хоза оамал я-кх из, кӀантӀара воалаш хилар а, къахетаме хилар а, пайхамара хьадисагахь аьннад, къахетаме воацачунна АллахӀа къахетам бергбац. ТӀаккха иззал уж пайхамараш а, цу пайхамара хьалхе бе асхьабаш а, овлияаш а, царгахь кӀантӀара валари, из къахетаме хилари, кӀаьда-мерза хилари, из деррига санна тӀаелча, цар еррига уйла АллахӀаца хиннай цар. АллахӀ раьза воацаш дола хӀамах, АллахӀ эгӀазводаш дола хӀамах цунах лоралуш хиннаб уж. Наха даь халахетари, наха яь човнаши, цу тӀа дукха уйла хиннаяц хьона, е дуне, укх дунен дош ца хетар да-кх из, е дуне кӀезига хетар да из. Цхьа дукха йола уйла, дукха йола сагото, дукха бола бала АллахӀаца къематдийнахьа, ялсмале ниӀматашкахьа шоаш совбалар сатувсаш, иштта из бахьан долаш, тахан Ӏаламнаха йоах, сага укх дуненца бала хилар, е къематдийнахьа бала хилар сенца дусаргда аьлча, цунгахь кӀантӀара валари, камаьрша хилари, къахетаме хилари, цунгахь дукха мел дола, цун маӀан доал хьона йоах къематдийнахьа дукха цун бала хилар. Укх дунен чу из кӀантӀара ца воалаш, довнаш доахаш, гӀараш йоахаш, наха гаргалонаш хедеш, иштта из цу болх лелабар укх дунен цун дукха уйла хилар белгало я йоах Ӏаламнаха. Иштта Дала из кӀантӀара валар а, къахетаме хилар а вай дегӀа Дала совдоахалда. Амин. ТӀаккха, Ӏабдуссалам, из Ӏаламнаха из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из камаьрша хилар мишта дувц жайнашка? Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, камаьрша хилар а, из хӀама дӀадаларгахьа цо цхьаккха хӀама кходаш ца хилар а, Дала хьакхелла долча халкъа юкъе цу Элчанал чӀоагӀа камаьрша волаш цхьа саг Дала хьакхелла вац, иззал чӀоагӀа камаьрша волаш Дала иштта дунен чу вайта Элча ва-кх из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, из камаьрша хилар Дала хьакхеллача халкъа юкъе цул тӀехьа чӀоагӀа камаьрша цхьаккха саг воацаш, иззал чӀоагӀа камаьрша волаш пайхамар хиннав-кх из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из тӀехьа чӀоагӀа камаьрша хилар, Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъе эггара чӀоагӀа камаьрша из хинна хилар хьахайташ дуккха моттигаш йоах. Иштта Муслима дийца долаш дола хьадисагахь хьоахаду, Джабир, Ӏабдуллахь воӀ Джабир, Даьла раьза хилва цунна, цо аьннад: «ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء». Элчангара цхьаккха хӀама ма дийханзар йоах, «فقال لا», цу Элчано из дац оалаш. Элчано лац аьнна оалаш, цо юхатохаш цхьаккха хӀама ма дийханзар, шийгара хьа мел дийхача хӀаманна жоп луш. Цхьа хӀама хьа ма дийханзар цунга, цо жоп ца луш, аьннад цо. Иззал чӀоагӀа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, камаьрша хиннав. ТӀаккха цхьаькха Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, цун цӀерагӀа дувцаш хьадис да, из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, «أجود الناس بالخير». Масса болча нахал тӀехьа вар из камаьрша хиларгахьа. Ший камаьрша хиларгахьа масса болча, масса хана камаьрша вар из, амма бакъда мархий бетта из камаьршо кхы а хьасовйоаккхар цо. Геттара чӀоагӀа камаьрша хилар из мархий бетта. Цхьаькха а Муслима дийца долаш дола хьадисагахь хьоахаду, из Анаса дийца, Даьла раьза хилва цунна. «أن رجلا», цхьа къонах, «سأله», цу Элчангара цхьа хӀама дийхад цо шийна. «فأعطاه غنما», пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, жа далар йоах цунна, «بين جبلين», шин лоама юкъера моттиг хьализза долаш, иззал дукха жа далар цунна йоах. Цу пайхамара даьча хӀаманца камаьршонца цецваьнна, юха ший нах болча хьа а вийна, цӀогӀа детта волавелар из йоах. «فأسلموا», иман диллалаш, иман диллалаш яхаш, иштта цӀогӀа детта волавелар из, хӀана аьлча цу Элчано даь долаш дола хӀамах цунах солла чӀоагӀа цецваьнна. ТӀаккха цхьаькха цхьа моттиг хьоахаю, иштта цхьан дийнахьа пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, «تسعون ألف درهم», 90 000 дирхӀам хьадера аьнна пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из хьадеча, шийна хьаденаш дола 90 000 дирхӀам пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀадекъа волавелар йоах. Из дӀадийкъар цо, хьадийхачунна дӀалуш, хьадийхачунна дӀалуш, из деррига кхоачашдаь дӀадаллалца. Иззал комаьрша хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха а хьадисагахь хьоахаду, цхьа къонах пайхамар волча ва а вена, فسأله, пайхамаргара дийхар цо. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما عندي شيء», сога хӀама дац, хьона дала хӀама дац, амма бакъда са цӀерагӀа хьайна дезаш дола хӀама хьаэца, аьнна. Сона декхар ӀотӀаяздаьйта хӀама, хьайна хӀама хьаэца, аьнна. Кхыметтел шийга дӀадала доацача хана, кхыметтел ше дӀакӀал а этте декхара, иштта цун хьашт кхоачашдеш хиннад цо. Иззал пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, комаьрша хиннав-кх. Дала из комаьршо вайгахьа совйоаккхалва АллахӀа ший къахетамца. Амин. Ӏабдусалам, из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыболча нахал из дегӀа кӀезига таьӀа вале, дено долаш, майра долаш хиннав-кх из. Цох лаьца дувц вайна. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, майралли, деналли, цун дено долаш хилар, из майра хилар, из чӀоагӀа хилар, Дала хьакхеллача халкъа юкъе цу пайхамарал майрагӀа волаш, цул денал долашагӀа цхьа саг хиннавац. ТӀаккха Турпал Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара асхьабаш, уж хиннаб-кх чӀоагӀа нах хиннаб-кх уж, чӀоагӀа майра нах хиннаб уж, чӀоагӀа денал долаш нах хиннаб уж, кхерам яхаш дола хӀама фуд ховш хиннабац, хӀана аьлча Элчан тӀехьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта бӀарг ногӀар тохача юкъа сагота боацаш, шоай са дӀалургдолаш, иззал чӀоагӀа цу Элчан тӀехьа лаьтта асхьабаш ба уж, Даьла раьза хилва царна. Турпал Ӏаьлас йоах, иштта тӀом, цу моастагӀашца тӀом геттара чӀоагӀа баьнна, тӀом хьакхорзагӀбаьнна моттиг хилча, Элчанца лоралора тхо, аьнна. ТӀаккха цу Турпал Ӏаьлас йоах: «فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه». Из тӀом геттара чӀоагӀа баьннача хана цу пайхамарал гаргагӀа цу моастагӀчох саг хилацар, аьнна. Эггара царна дӀагарга таьӀар пайхамар хулар, аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Моттигаш йоах из, асхьабаш цун букъ тӀехьашка лечкъар тхо, аьнна. Моттигаш йоах. Иззал пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, денал, майрал чӀоагӀа хиннад. ТӀаккха Анасах дийца долаш цхьаькха хьадис да, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, наха юкъе эггара майрагӀа вар из, эггара майрагӀа. ТӀаккха цхьан дийнахьа, цхьан бийсан: «فزع أهل المدينة ليلة». Иштта Мадинат ахьлой бийсанна цхьа кхераме, цхьа таттаьнна, цхьа чӀоагӀа кхераме таттаьнна, бӀаргаш сомабаьнна кхераме цхьа моттиг хиннай цига Мадинат бахаш болча наха. «فانطلق ناس قبل الصوت», из тата хиннача оагӀорахьа цхьацца болаш бола асхьабаш дӀабаха фуд хьажа, аьнна. Уж дӀаболхача хана: «فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا». Цига дӀаваха-ваха, цига фуд ма тха а хинна, юха хьавоагӀаш Элча духьалкхийттав царна. Иштта кач чӀолаш тур долаш, говра тилла Ӏатталла хӀама йоацаш, сахавенна даьд цо из. Иштта пайхамар дӀа а ваха, цига фуд хьажа, юха воагӀаш бӀаргавайра пайхамара, аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхерам бац шоана, кхерам, иштта кхеравеш хӀама дац шоана, аьнна. Из дуккха моттигаш я пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из денал долаш хилар, из майра хилар, из чӀоагӀа хилар, хӀаьта а эггара майра волаш, эггара майрагӀа вар, эггара денал долаш вар, эггара чӀоагӀа вар, ше вале а, къахетаме хилар, кӀаьда-мерза хилар чӀоагӀа хиннад цу пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏабдуссалам, наха юкъе из лакхвала ца гӀертар, наха таӀа хилар мишта хиннад цу Даьла Элчан? Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта Къади Ӏияд яхаш Ӏалам саг хиннав, Дала къахетам болба цох, цо, имам Ахьмада дийца долаш дола хьадисагахь хьоахаду, кхоачам бар йоах из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, таӀа хиларгахьа, таӀа хиларгахьа кхоачам бар йоах. Иштта паччахь волаш, пайхамар волаш хургва хьо, е лай волаш пайхамар волаш хургва хьо, аьнна, шийга хоржам балча, лай волаш пайхамар волаш хургва со, аьнна, цо харжа хилар, из цаӀ кхоачам болаш да йоах, иштта из таӀа хиларгахьа а. ТӀаккха Дала хьакхеллача халкъа юкъе эггара лакхавар ма вий из, аьла ва-кх из, Адама тӀехьенах хьадаьннача, Адама хьаяьннача тӀехьенах аьла ва-кх из. Иззал лакха волаш, иззал веза волаш, иззал Далла гарга сий долаш волаш вола Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, таӀа хиннав из. ТӀаккха из таӀа хиларгахьа цхьаькха цхьа моттиг хьоахаю. Иштта Тирмизе дийца долаш дола хьадисагахьа пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажол дар аьнна. Из цо хьажол деча хана из тӀаваьгӀа долаш дола хьайба, цхьа ийша долаш, цхьа кӀезига мах болаш хьайбаца хьажол дар цо, цу тӀатесса йолаш йола хӀама а, 4 дирхьам мах боацаш, иззал кӀезига мах болаш хӀама тӀатесса, из а цун таӀа хилар да-кх из. Иштта цхьаькха моттиг хьоахаю пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, таӀа хилар. Ӏайшата из хьадис дийцар, Даьла раьза хилва цунна. Иштта цӀагӀа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший цӀагӀарча нахаца ший цӀагӀа де дезаш дола хӀама пайхамара хьадора аьнна. Ший барзкъа цӀендора йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший газали, устагӀа бале, из бетта бешаш, из беттар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЦӀагӀа цӀено йора йоах пайхамара, цӀа цӀендеш, иштта хуле цӀа цӀендеш. Ший маьча йийхача, из маьча ший тоа йора аьнна пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший дегӀа гӀулакх дора цо. ТӀаккха цӀагӀара хьайбашта яа хӀама царна йола, хий хӀама дала дезаш, из ше дӀаэтта-этта, ше хьадора пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше, цӀа тоадора, дӀа лай бий, чулатташ бола лай, царца цхьана Ӏохайша, царца цхьана хӀама юар. Иштта дуккха моттигаш я-кх пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, нахал цхьа лакхавалари, нахал тӀехьахилари, наха шийца ца боагӀаш бола лерхӀамаш дари, иштта из хӀама пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дезаш хиннадац. ТаӀа хилар, из Далла дукха езаш Ӏамал я-кх из, таӀа хилар. Из бахьан долаш, иштта хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу пайхамарагахьа хоза масал хиннад таӀа хиларгахьа тахан, курал саг кура хилар. Пайхамара аьнна ший хьадисагахьа, ший дег чухьа мискъала заррат миссел кура хинна саг ялсмале гӀоргвац, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из куралли, из наха лакхавала гӀертари, нахал тӀехьа хила гӀертари, наха юкъе шийца цхьа иштта лакха моттиг хила гӀертари, из чӀоагӀа пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, во йийца Ӏамал я, пайхамара ма де аьнна хӀама да. Иштта, къематдийнахьа сага хургйолча моттиге эшаш хӀама да, хӀана аьлча, укх дунен чухьа наха хьалхашка саг дукха Ӏамал тӀа Далла гарга из саг лакхавоалаш, цун сий лакхдоалаш, къематдийнахьа цун хӀама тоалаш мара кхы тахан дунен чухьа саг ӀотаӀаргвац аьнна, иштта аьннад. Из бахьан долаш, из таӀа хилар, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏамал хиннай из тахан, Дала из Ӏамал хьаэца цунгара, цунна тара дала Дала иман, товфикъ лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏабдусалам. Ӏабдусалам, АллахӀ раьза хилва хьона. Укхаза хьавара, хьайна хала долаш, тха юхьера, хьамсара мехкахой, лакха волча АллахӀа из Даьла Элча везар волда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.